bila do di pasar dak jo itu anak kok dan bila apa karajo orang tua laki-laki karajo kasawa jo kaladang jo itu anak nyokini kedicali tampe tinggalnya ndak tabado mande ibu hati kok rumah lainnya punya rumah kok lantai jongkang jongkitan kok dindiang gabak-gabayan kok atau bintang-bintangan lain orang lain loinyo dibilang tu masih di kok dan etongan jo samu kadangnya lain di orang lain nadinya baik tu mana mandekan itulah buyong edi kini cuman kan lai edi tu kini nyolai 10 onjak samo jo orang sekolah nyolai pulau sekolah ko utak namu pikiran lanjut tapi dewan se badan diri ko kawan semua kadang kaden bilang kandak dona namu do mandi orang kawan joinyo sado nang kawan maila dan joinyo ndak ado namu abao bayu itu wana buyong edi cuman kana do kawan karibnyo ketampe bayu tuma dia di siapo namu kawan tu kini panamu rini Rini anak rangkayo tuma pasatapan sadolai sado de inyo latak di ate paling tinggi bakawan jo buyong edi sadang de inyo buyong edi sado indak sado de inyo sadolai sado de urang latak di bawah pabilangan dibilang upirina kini sirina namo anak tuan tumanyo tumari pasatapan siapa orang tua rina kini oba namo apa Abdul Munab co itu anak kok denetong apa pegawai mande pegawai apanya guru di SMP pokok mande co itu pulo sado pegawai kaduonyo maalun buyong siedi nanati lai bakato jo iyo kabake upirina apo nang kato ati edi ndak mungkin dolamo kabakawan kaniyo jo upirina tapi narina lainyo namu bakawan maalun orang bersahabat tampak seorang tampak kaduonyo ba itu anak kok denetong abi hari babi ilang hari abi bulan babi ilang tahun ba itu anak sakutiko tamat inyo di sekolah dasar bersambung pulo ke SMP indisiko indak kita etong disiko indak di palamu maalun buyong nasi edi tak namu pikiran lanjui tanggung kesantiangnya ye diaja dua diaja ampe dape ba itu inyo kok baraja
sesudah itu abi hari babilang hari, abi pakan babilang bulan. Tamat lo inyo di SMP, jo itu wana masuk itu satu lah tamat di SMP, maalun buyong si Edi. Pulang lainyo lay ke rumah mande, satu tibo di rumah mande, dicali mande tak di rumah, dicali ayat tak lo ado. Parwi lalapa sekutiko ndak ada makanan ke dimakan bak mano tuang buyong Edi. Batahanlah makan mapasar itu indak dolamo antaronyo hari bertambah patang ju hari patang tentulah sanjo hari sesanjo sanjo itu. Pulanglah mande kandung inyo, pulanglah ayah kandung inyo, satu letibu ayah di rumah baru bakato buyong Edi. Lah duduk ayah jo mande inyo, baru bakato Edi bake ayah, onde ayah dangakan malah ambola tamat di SMP, jo itu kato ke ayahnya. Iyo la taman na waang di SMP, tua pole nak panganak ini, waang bertambah gadang yu. Sinan bakanda Edi ka ayah, onde ayah dangakan bana, kolai boleh pinta ambo, kolai boleh pinta sekaliku, ambo menyambung masih kola. Pena ke Padang ayah ambo wasikola, jo itu kato buyong Edi. Menang kato nambah itu berang sekali ayah kandung ladiang tak tahu di karenyo. Banse nak tahu jawaban senyo anak celako ang kini cuy tu anak kato ayah. Lajale idui nae semacam iko indak bau tak jawab anak di mano lau tak nak balatakan cuy tu kato ayah kandung. Lajale cuy ko nae badan kito mangasi kola nak waang kana. Bak mano untung nae badan kita bukan dona namu ayah dona melanjutkan waang masikola tapi sesuai nak jo keadaan. Oba pikir anak kandung kini kok cuy tu bana nak kandawa ang indak lo ibu waang jo ayah dona bertambah malam jo hari semalam malam itu indak lo ado nyo bakato karantu wala cukui mandanga kato ayah yo semantang pundawa itu berfikir panjang badan Edi. Turun lainyo dari rumah pai lainyo dari sinan taka manu kanyo tuju nyo tamu kawan karib inyo. Pai mangadu inyo bake kawan lah batamu inyo jorina satu batamu inyo jorina. Apo nak kato buyong Edi onderina dangakan bana. Ndak dape dorina mbo menyambung dirantu kini ba itulah dirina lanjutkan larina basikola nanambo ala sainggo iko. Ojo itu kato disiedi sinan majawab upirina. Onde di dangakan bana kalau lai manamu manurui kato ambo asalai kito bayo batido asalai turui kabaturui. O kito
kepadang di basikola soal biaya usaha came soal biaya usaha jangan ragu asalena muedi manurui kato ambo soal biaya biara ambo kamananggung ala kasanang die dibuat janji sekutiko selena muedi pai je sekolah je sirina pai ke padang bersikolah kato edi layo pulo balik badaninyo lah pulang ke rumah mandekan duang sinan telah tiba di rumahnya dicali mande sedang lalu dicali ayah balalu pulo lalanai inyo lambe indah do lamu do antaronyo hari siang itu siang lo hari babali baru bakato juo di bake ayah onde ayah dangakan bana izinkanlah ambo wasikola oh ayah Pona jawab kato ayat sebantut tadi jua ayat bakato Onakan buang buyong edina nak lombo sangkor nak kacoiko Menyasar luang bo mengadangkan waang kondak kata waang jauh untung tasara lah di waang saja apa nang kato ayat tadi onde nak kandu nangakan banakan kini waang nak sekolah lai opai lah ambil pangku le nak kandu tolonglah ayah bakarajo ona de untung kadian alawa manurui kato ayat tapaso waturi sajo cuy tu bana tu mabuyong edi lepai baduonyo jo ayahnya pai bekarajo sawa urang pai mamangku sawa karajonyo de hari sehari tu indah lo sanang hati do pirina ndak lama atsonyo hati tapuk konang katibo tabayang-wayang buyung edi de perasaan nataraso indah lama nyocari jalan kaluanyo nyepai turui ke rumah edi yo tuan sepeda narancaknya nyoracak sepeda rancaknya tuju rumah mandekan duang indah di jalan do di palamu di capean sajo tentang iko cuy tuana kok dan etong ndak do lamunyo di jalan jauh basarang nepi satu lah ampinya di rumah di tetangga sepeda di lamanyo turu tuju rumah mandekan duang kironyo mandi sedang di rumah batanyo larina bagi mandi dangakan bana di mano di kokini sinan menjawab mandekan duang apa sabab na edi kok dicari apa kesalahan buyong ambu ndak ado do
mande salahnya kini, tapi kami lah membuat perjanjian make inyo masuk kami kepai basikola ke padang kami kepai. Sinan menjawab mande kandung onde nak kandung upiri na itu karajo indak mungkin sajo. Cuy itu jawab di mande nyo di malo mande indak mungkin kami lah bayo batido jo siedi. Dangakan bana lah di nak kandung kok kau nak mapai basikola taruikan sajo kok tibo di badan buyong edi tundak mungkin do nak kandung